Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, ngawani GBKP i japa pe kam ringan. Selamat berjumpa kembali i bas program pelayanenta Perpulungen Jabu-jabu GBKP minggu enda. Sope denga sibahas kerna Kata Dibata si jadi bahan PJJ i bas minggu enda, mari sipebulat ukurta, sipindo gegeh man Tuhan Dibata, mari radu ras ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ateNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, bage pe si pengasup kami tetap setia guna erlajar kerna KataNdu. Kentisik nari, Tuhan, idengkehken kami KataNdu arah bahan PJJ kami. Mari kuasai kami, Tuhan, Kesah Si Badia si ngajari kemahenNdu, rikut ras kerina ngawani perpulungen, gelah ngasup kami ngangkai KataNdu enda makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo sikap guna ndengkehkenca. Amin. Kitab Heber, bindu 10, ayat 19 seh ayat 25, si jadi palas PJJ i bas minggu enda. Heber 10 ayat 19 seh ayat 25, bagenda nina man banta kerina. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Bagenda Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta sekalenda kekelengen ni Tuhan, alu tema Tutus dingen Siiah-iahen. Tutus dingen siiah-iahen, temata enda ikaitken ras kehadiren jemaat segelah meningkat. Ya, kekelengen ni Tuhan, menurut World Happiness Report, Denmark adalah salah satu negara paling berbahagia di dunia. Orang Denmark melewati musim dingin yang panjang dan gelap dengan berkumpul bersama-sama dengan teman-teman sambil menikmati minuman hangat atau makanan lezat. Kata yang mereka gunakan untuk mengungkapkan perasaan yang timbul dalam momen seperti itu disebut hygge. Dengan hygge, mereka dapat mengimbangi dampak yang mereka rasakan karena kurangnya kesempatan mereka untuk menikmati sinar matahari jika dibandingkan orang-orang yang hidup di wilayah bergaris lintang lebih rendah. Hanya dengan duduk mengelilingi meja bersama orang-orang terkasih, hati mereka menjadi gembira. Demikianlah manusia sebagai makhluk sosial. Manusia tidak dapat lepas dari orang lain. Dalam rangka memenuhi kebutuhan ini, orang-orang bergabung untuk membentuk suatu komunitas. Biasanya komunitas terbentuk karena latar belakang dan tujuan yang sama, seperti orang-orang di Denmark tadi. Begitu pula dengan yang terjadi pada jemaat mula-mula. Mereka membangun persekutuan sebagai sesama orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Di dalam persekutuan itulah mereka bertumbuh bersama untuk saling mendukung dan membangun dalam iman dan kasih. Persekutuan yang intim, penuh kasih dan kesalehan, harapan tetap hidup sampai saat ini. Ya, kekelengen ni Tuhan. Kita masuk bas penjelasen teks. Kitab Heber 10 ayat 19 seh 25, e me surat si mpegegehi kiniteken terpuk kalak Kristen i Heber si sangana ngenanami kiniseran. I ja penulis kitab Heber enda ngajuk segelahna perpulungen ngerembakken diri ku Dibata alu tutus ate dingen sisampat-sampaten, segelah keke ukur guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Adi sinen, judul perikop enda e me, "Sideherilah Dibata." I ja kata enda kekelengen ni Tuhan e me sada kalimat ajaken man kerina kalak si ngoge kata enda, segelah tetap erkiniteken man Jesus Kristus janah ngelakoken perbahanen si mehuli, bage pe tutus i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka arah kitab Heber 10 ayat 19 seh 25 enda lit piga-piga poin penting si banci jadi catatan man banta guna sipahami ras sidalani i bas kegeluhenta. Si pertama e mekap ayat 19 seh ayat 21. Teks enda ntah pe ayat enda ngatakenca man banta bahwa Yesus enggo mbuka dalan si mbaru man banta, seh maka kita enggo banci bengket ku bas ingan si badiana arah kematenNa. Ayat enda njelasken man banta bahwa enda me si jadi alasen dingen palasnta engkai maka kita arus ngerembakken diri ku Dibata. Adi sinen i bas paksa si nai, bangsa Israel la banci secara langsung ngadap jumpa ras ersembah ku Dibata, tapi arus erkelangken imam. Tapi Jesus enggo jadi Imam si Mbelinta si mabai kita kalak si tek iperembakkenNa ras Dibata janah banci nembah, ertoto dingen ndahi Dibata secara langsung. Enda si pemena. E maka si peduaken, ayat 22 seh ayat 23. I jenda siidah uga arusna sikapta i bas ngadap ras ngerembakken diri ku Dibata, e me alu tutus ate, kiniteken si tetap, alu pusuh si bersih dingen penggejapen ersalah nari, ras alu kula si enggo ibersihken. Ertina kekelengen ni Tuhan i bas kita ersembah man Dibata, arus tuhu-tuhu sijaga pusuh, ukur ras kulata bersih i adep-adepen Dibata, bersih rohani ras jasmani, tuhu-tuhu alu motivasi ras ketedehen ate man Tuhan, labo pekulah-kulah, labo asal hadir, tapi harus tutus ersembah dingen alu kiniteken si tetap. Bage me maka banci sinanami perjumpanta ras Dibata, dingen penembahenta ku Dibata la sia-sia, tapi terus maba perbahanen si mehuli ku bas kegeluhenta. E maka si peteluken kekelengen ni Tuhan, ayat 24 seh ayat 25, pelajaren banci siidah e mekap persinget guna saling mperdiateken ras si iah-iahen. Enda si jadi temata i bas PJJ sekali enda. Kalak si tek si ngerembakken dirina ku Dibata arus ka mediate man temanna manusia. Sabap labo mungkin kita banci rembak ras engkelengi Dibata si labo siidah, adi temanta manusia siidah kita pe labo kita nggit rembak dingen kelengisa. Enda banci sibandingken ras kitab 1 Johanes 4 ayat 20b seh ayat 21. Kerembakenta ras Tuhan erbahanca relasinta ras temanta manusia pe arusna mehuli dingen ngasup kita mediate, nggeluh si sampat-sampaten dingen si keleng-kelengen. Mediate kita nandangi temanta si la reh ku perpulungen, si nirangken dirina ras perpulungen, jadi tanggung jawabta guna ngiahkenca. Enda ndai jelas kal si oge i bas ayat 25 nina, "Ola kita la reh ku perpulungen bagi si bahan piga-piga seninanta." Ertina i bas paksa si e pe nai lit ka nge piga-piga anggota perpulungen si lanai aktif dingen nadingken persadanna ras Tuhan, bage pe sapih-sapih perpulungen. Bagi kai si jadi perbebenta i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Adi sinen data ngatakenca bahwa kurang lebih 40% ngenca si reh i bas dahin-dahin pelayanan, i bas perpulungen persekutuan si i bas GBKP enda. Pengarapenta kekelengen ni Tuhan, ula min sempat gerejata GBKP pagi mengalami kai si terjadi i bas gereja-gereja i Eropa paksa enda. I ja melala tutup gereja-gereja erkiteken lanai lit jemaat si reh dingen surut i bas kiniteken man Tuhan. E maka, enda si jadi PR ras perjuangenta i bas kesempaten enda. Maka kekelengen ni Tuhan, arah kitab Heber 10 ayat 19 seh 25 enda, banci siidah uga penulis mendorong kita untuk bersekutu bersama sebagai komunitas. Sebab akan datang hari-hari sukar yang jauh lebih berat daripada cuaca buruk. Dan untuk itu para pengikut Kristus perlu kal bertekun bersama-sama i bas kiniteken. Meski Jesus enggo menjamin bahwa Dibata enggo ngaloken kita ras enggo jadi Imam si Mbelin man banta, dan kita pasti sampai saat ini masih terus berjuang untuk menghadapi berbagai tantangan, berbagai penderitaan, kesusahan i bas pihak-pihak si menentang imanta, menentang kepercayaanta. Tapi dengan kita bersekutu bersama, nggit kita ndahi perpulungen, hidup dalam persekutuan, kita dapat saling menguatkan, kita saling mendukung, saling motivasi sada ras debanna. Dengan kita bertemu, kita dapat saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan-pekerjaan yang baik, dan itu pastinya menguatkan iman kita. Ya, kekelengen ni Tuhan, bersekutu bersama memang tidak menjamin kita akan selalu berbahagia. Namun firman Tuhan i bas kesempatan enda menawarken man banta bahwa persekutuan sebagai sarana bagi kita untuk saling menopang dalam iman saat menghadapi kesulitan hidup. Itu alasan yang sangat baik untuk mencari komunitas dalam gereja. E maka, guna meningkatkan partisipasi kerehen perpulungen i bas kita bersekutu i tengah-tengah gereja, tentuna enda la terjeng jadi tanggung jawab pandita, pertua, diaken ngenca, tapi enda jadi tanggung jawabta ras-ras, bagi nina temata sekali enda. Tutus dingen siah-iahen kita guna mperdiateken ras mpersingeti kerina kecibal geluh perpulungenta. Maka bagelah silakoken i tengah-tengah kegeluhenta ngawani GBKP perpulungen ni Tuhan i bas paksa enda. Enda kata Dibata si banci peseh kami, erguna man banta turah janah erbuah, mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu i bas PJJ sekali enda. Kamlah si pepankenca i bas pusuh perukuren kami, Kesah Si Badia si nampati kami, gelah nggit kami tutus i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gereja, ras la lupa kami siah-iahen pekepar, gelah arah kegeluhen kami ngawani perpulungenNdu, tetap terpuji, terberita gelarNdu Tuhan Dibata kami. Endam toto kami Tuhan i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas perpulungen jabu-jabu minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatenta, tetap aktif i bas pelayanan gereja. Tuhan Yesus si masu-masu.